Fung kaham dol rok norok jotono iko plastic wear ang haino hai rapnai obo norokno share khlainani hinui ang phaio kha omo hwnga ke running jat no kuno rasuya oro hwnga ke 8 feet ke najak tongo ang amo baino measurement baino ang o jaga o nakha iko oro tongo green color duita pink color duita white kaisa wngkha keiyango tinta orange yango tinta orange omo hai ke nakha ang ke omono tabo guriwi rabwi thangbainai norok nai tongdi ang obo rapnai puila o measurement khlaima rok to ang phunukliya norokno haifano oro ni simi rapmani ang norokno phunugui tongo no norok nai tongdi paya sakani video no hingke phaidi bono raplaigra nai. Iko dol rok tabo o jaga o rawi thangnai wear kaisa nanai ang omono ang rawi thangnai kuno raya dol rok wear kaisa nawi aroni simi ang rawi phainai kisa omo hai kisa kosto wngjago angkhe tei kaisa jaat wngkhe teisa kulai phaidi hingke raplai swnai chwng oroni simi tinta baat khaiui kaisa nawi aroni simi rabi hai chwnaita iko oroni simi ang omo hai khe rawi thangnai norok puila ni bagui uji maya rok ongoi tongoi mano paya saknai neidi ke bujiwi manano hinui wngkha khaio omo hai khe mangno ang rabi thangnai guriwi rabi thangnai tai tinta baat khai oro nakha ang khe iko oroni simi tabuk chengnai khe tabuk omo hai khe mangno ang rabi thangnai guriwi.
Ko tolong nugui mangkana norok ang bahai mang rawi haimani. Ko mahai mang no ang rawi thangnai jo. Rajagyani bagui kisa koidrongui thango amahai plastic. Ko mahai ongui thango yomorok no kisa sujakhai manao ta. Ko mahai ki sujakhaiui ma rabnai ta. Ko rogo no kisa kosto mahai rabnani hingke. Amahai ke tikhai manao ta puila hingke. Ko amahai khai sujakhai nambai khese teisa rabthogo ta. Amoni bagui amahai khai manao. Khe tabo haino hai ang rabi hainai guriui rabnai nai tongdi norok.
Gondol rok baksa ke orok no confuse ngi mano orokun confuse nani kari komo haike borok malai tong geta yo jaga o amono tola khai luthur khai kisa orono basic note sanam bai nai ta bobai komo haike yoro dawoi komo haike ragi tongo kisa aro ke komo haike ta yomono dawai de kangkai soron keno bongai thangsinai komo haike gondol rok nugui mankha norok iko haike sotoni de kheno oro bo sijak yangai thangkata inko kitabo ayang tui tuwi haino hai rapui hayo naita amo bai kuno oro raya do bo raya wo yom haike no rabai phayo naita hingke kodol rok ang sigra bai sika norok sabai mankhana bahai ke ramnai obo kuno rawui design rok kwrui bwla bagui todi no paikha haino ranik rabai thangna se hingke ba bagui ta ko bahai jaga sabai di omo haike mangno rabai thangnai tai komo bai ang oro nao do green color nakha hingke pink color nakha red nakha ta omo haike mangno tinta khe nakha ta ingko norok bujioi mankha na bele goro singma rok norok buji yangui tongkha na hinui ang testa haino hai funukphio ka nainai di bahai ke sik oro komo haike dawai oro amo haike manjoi rwo ta omo haike rwkha khe tesa sijak yango amoni bagui ko omono oro dai rwkha khe no ongui thangkha ta. Fighting gedol rok obo haike nang rabai thangnai kodol rok amsa jora sagui tamo rabai paibai kha tabuk hingke amo no philui ang eio buduk rok no sigui rwnai ta kodol rok omo ang philui ulta philyang hingke o buduk rok no aro siktok yango amoni bagui ulta philui ang siknai ta kitorok nai tongde bahai ke no.
iko angom sugui rokha aro obo haigui mangno ang sugui tangnai iko obo haigui mangno ang sugnai tabuk rwnai tongdi. Iko dol rok ang obo sugui paibai kha bahai sadi norok hingke tei kaksa paisingo ang rakha amo jotono amo haikhe mangno ang ranai hingke iko dol rok sugui rawui akuui butuk rok rabi paibai kha ang kaisa butuk rabkha tabuk tei kaisa butuk no ang rabnai norok nai tongdi iko amo butuk tei kaisa o butuk amo haikhe ang rabi phunukgano norok bahai wngjaga sadi omo bag no hingke naithokjaka khe phaidi butuk rabmani nailainai. Iko dol rok ang o scale bainanai ang puila no raina kha rab phano bwsang norok no phunukgano iko oroni simi 1 tamung thangpaisa abo 1 2 3 4 5 6 7 tikisa suna kadang kasuk kedorong nungui mang kadang ob hai mamang ungko pink duita green duita khe rainanai ang abo haikhe no raina khaiko iko iobo haikhe nani norok bo ang tabuk obo haikhe rabnai kodol rok ang tabuk oroni simi lekha 1 2 3 4 5 ta angkha haikhe thangui o jaga o rogbithi hingke oro o jaga o hingke khaiui jaga sanai hingke jeonko nani norok obo haikhe iko kohoman khai iko bong no haman khlaiui nani kodol o ang ayang haman khaikha hingke tabuk o jaga o hai tabuk thangajak.
thik yarong ngi thango kedorok thik khainani pink kaisa green kaisa bahai naya da kaita kei kodol rok ang batabo jaga rap sinai ko bahai ke kita pink no nani pink no sakar di kaisa pink no ke abo tolang tongmani saka khaiui o pink no tolang khai rakha ko kita abo green no jodi green tolang tongmani no saka khaiui ko bahai ke nani o bahai no tolang khaiui saka ko bahai ke bang nani ko bahai no bahai ke tola saka khaiui sung bere bui rap nai ta bahai ke bang no ko bahai ke bang rap thanai ko dol rok norok bujui dama ko bahai ke bang rang rabui thanai ko dol rok ko bahai tongmani ubono yang tui talang gui ko bahai ke bere bui yang ranai ko bahai ke bang rabui thanai oro kono confuse nani gurui ko ubono yang tui chukang ke abo saka tongmani tola khaiui abo saka tola saka khaiui rokhe no singkha ko ke yang obo talang khai tabo ayak tui ke ko yang bahai no saka tola khaiui hainai yak se sitra suka haino pura rong hai sing toksiro abo rabani abo ki kodol rong bahai ke bang rabai thangai photuk bahai jaka norok comment khaisa di tei share rok khlailai di tabuk norok nai di final look bahai jaka